Ko e hā eni? Ko e fuʻu kolo fakahū eni. Ko e ia. Teuteu eni kolo fakahū. Sono. Malia. Taha, ua, ʻIo. Mālō, sio hake faʻē. Vilo, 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 vilo. Fakaʻasi atu pē muʻa e foʻi vilo ko ia he taimi pē. Taimi tapu ko ia. ʻIo, ko e ngaahi kātaki ke maʻu mai. ʻIo, ko eni. ʻAi, ʻale fai hui ki. ʻIo, tuku pē naua ia ʻi te ko e kuma ke kai. ʻIo. ʻIo, kamata ke, ʻio. Ko naua pē ʻo kamata ke pau, ʻio, ko te hā ki loto pau. ʻIo. Ko ʻAsi. pē, ʻa pē ki ai. ʻE ke fusi, ʻe ke ʻoatu sino ʻe. Lisa, what's in for? Lisa, hello. Ko mokomoko lelei mai, ko ia. Ko he ke mau fau. Tā ko ē. Ko Mālō e tau maʻu e ʻOtua ni, ʻe ngaahi fāmili, ʻa papalahi ni ka pīsope, tau kau fakataha ʻi, ʻe pehē ki he ongo fāmili, ʻe makatuʻunga ai e tau heni, koeʻuhi ko e kau fāmili foʻou, ko tau fiefia kotoa he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ʻikai ke ʻi ai ha taha taʻefiefia, koeʻuhi ko e palani naʻe fokotuʻutuʻu ʻe he foha ko eni, kae pehē ki he ʻofefine, ke haʻu he ʻaho ni kau poupou kotoa, koeʻuhi ko e ʻoua mahuʻinga, ʻa ia kuo na fili ke fakahoko ko e fāmili foʻou. Ka tau fiefia kotoa, koeʻuhi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻEiki, ʻa ia kuo ne fakahoko he ʻaho ko eni, langa ai e fale, fale ko Fuavaʻe, ʻi he ʻaho ni, ʻoku tau ʻamanaki ko e fale ia ʻe tauhi ki ai e tamaioʻeiki kae pehē ki he kaunanga ko eni. Ko e fale ia mālohi. Hangē ko ia ko e lotu, tau fakaʻamu tau fakahoko. Koeʻuhi ko e fuakava kuo na fakahoko ʻi he ʻaho ni, ʻe hoko e ngaahi fuakava ko ia ko e meʻa ʻe tauhi ki ai, ko e fuakava ia ʻa kinaua pē, ka ko e fuakava ia ʻi he vā ʻo kinaua pē mo e ʻOtua. Tau fakatauange pē, ʻe Alemi, ʻe Taki pē ko e ngaahi fuʻu hingoa pē ko eni ko e lōloa. Feinga pē ke Poakelei, Peliana, pehē foki ki he Faleni, ko e fāmili foʻou. ʻIa, ko e fakamanatu pē kiate kimoua, ʻa e mahuʻinga ko e fuakava ke fakahoko. Fuakava ʻoku mou ʻoatu ko e tapu ia, ʻoku maʻu ke tau moʻui loʻi ʻa e maʻongoʻonga, ʻa e mahuʻinga ke tau he fuakava ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Meʻa naʻe kamata ʻaki ʻeku lave, ko e fale ʻoku fokotuʻu he ʻaho ni, ʻikai ke fokotuʻu he ʻaho ni. Ko e langa he ʻaho ni he maka. Ko e ka tō mai ha vili, ʻe ʻoho mai mo e ʻuha lahi, pea mo e vai, ʻe kei lava pē ke matuʻuaki hono fale he ʻaho ko ē. Tuʻunga ia hono langa ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau tui ko e meʻa kotoa pē ʻe ʻi ai e ngaahi ʻahiʻahi. He fononga te mou fai, ʻe ʻi ai e ngaahi tō nounou ke tau ʻi ai, kapau te mou ʻilo, ko e ʻaho ni ʻene fakavaʻe, ʻe mou pau ke mou kātaki ʻi he ngataʻanga ʻo hono moʻui ʻo māmani ko eni, ʻe ʻikai ngata pē he moʻui ko eni kae hoko atu he moʻui ʻi he tafaʻaki ʻe taha pē. Ko ia ko ʻoatu e kiʻi poupou ko eni kiate kimoua he ʻaho ni, koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e faʻu fāmili foʻou kuo fakahoko. Pea pehē ngaahi faʻē, kae pehē ngaahi tamai, ʻoku tau kau fakataha. ngāue maʻongoʻonga ko eni, muʻomuʻa ke tau hokohoko atu ʻa e poupou, pea mo tokoni ke toloaki ʻa e fakamālohia e fāmili ʻaki ʻetau ngaahi poupou. Ke lava ke hoko e fāmili ko eni ko ha fāmili mālohi ʻa ʻenau ngaahi fononga he kahaʻu. ʻOku ʻi ai pē ʻaho ni ʻoku ʻi ai ha ongo fakamoʻoni mai. ʻIa mai, ʻa fakamoʻoni. ʻA pē ke ʻilo. ʻA pē ke fakamoʻoni. Ka taumuʻa, ka u kole pē kia kimoua ke mou fakamālō ke mou meʻa hake. Ka mou fepuke atu mo nima toʻomataʻu. ʻI fale ni, fakafeʻao ki he lupe ʻi Aotearoa, Maea. ʻOku ke puke ʻa e nima toʻomataʻu ʻo ʻAkelina, ʻo Katalina Siena ʻIutai. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e ngaahi fuakava mo e fakahoko ni ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, pea mo e ongo fakamoʻoni ko ē. ʻEiki Fale, te u lau kiate koe ʻa e fuakava ʻuluaki, pea ʻe fakaʻosinga e fuakava ko eni, fanongo lelei, tali lelei, ʻio. Ka hili ia te u toe lau pē mo e fuakava ko ē. ʻEiki Falemi, fakafeʻao ki he lupe ʻi Aotearoa, Maea. ʻOku ke maʻu ʻa ʻAkelina, ʻAteliana, Katalina Siena Liutai ko ho uaifi, kuo mo mali fakalao. Pea ʻoku ke fuakava ʻi ho loto tauʻatāina, pea mo e fili pē ʻaʻau, ʻi hoʻo hoko ko hono hoa mo e husepāniti, kuo mo mali fakalao. Te ke pīkitai kiate ia, kae ʻikai ki ha toe taha kehe. Pea te ke tauhi ʻa e ngaahi fono, ngaahi fuakava, pea mo e ngaahi tuʻunga māʻoniʻoni ʻo e mali, te ke ʻofa, te ke fakaʻapaʻapaʻi, pea te ke tauhi lelei ia ʻi he lolotonga hoʻomo moʻui. ʻE ʻAteliana, Katalina Siena Liutai. ʻOku ke maʻu ʻa ʻIfalemi, fakafeʻao ki he lupe ʻi Aotearoa, Vaea, ko ho husepāniti, kuo mo mali fakalao. Pea ʻoku ke fuakava ʻi ho loto tauʻatāina, pea mo e fili pē ʻaʻau, ʻi hoʻo hoko ko hono hoa mo e husepāniti, kuo mo mali fakalao. Te ke pīkitai kiate ia, kae ʻikai ki ha toe taha kehe. Pea te ke tauhi ʻa e ngaahi fono, ngaahi fuakava, pea mo e ngaahi tufakanga kotoa pē ʻoku fekauʻaki pea mo e tuʻunga māʻoniʻoni ʻo e mali. Pea te ke ʻofa, fakaʻapaʻapaʻi, tauhi lelei ia ʻi he lolotonga hoʻomo moʻui. ʻIo. ʻI he mālohi, pea mo e mafai fakalao kuo tuku kiate au, ko e kaumātuʻa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, pea mo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, pea mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ou fakahā ai kiate koe, ʻIfalemi, fakafeʻao ki he lupe ʻi Aotearoa, Vaea. Pehē kiate koe ʻAteliana, ʻo Katalina Siena Litai, ko Misa Pali, pea mo e uaifi. ʻOku mou mali fakalao, pea mou mali totonu, pea fakalao ʻi he taimi ʻo hoʻomou moʻui fakamatelié. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻe he ʻOtua hoʻomou fakataha ni, ʻaki ʻa e fiefia ʻi hoʻomou ʻaho. Pea ke mou moʻui fuoloa fakataha ʻi he fiefia. Pea ʻofa foki ke ne tokoniʻi kimoua, ke mou tauhi e toputapu ʻo e ngaahi fuakava naʻa mou fakahoko. ʻOku ou tuku ʻa e ngaahi tāpuaki ni kiate kimoua, ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku feʻiloaki pea mo Sepaniti pea mo e uaifi. Mālō. Ia, ia, mālō. ʻĒmeni. Kole ke tau fakamoʻoni ʻi he ngaahi pepa ni. Kole ke tau fakamoʻoni, tau fakamoʻoni, ʻi he mau pele tau patako, ʻi he mau pele. Kamata pē leva pē. Ko e Paleni, Vaipesi ʻe fā, ʻe ko koe ʻe te hoko ko ē, ʻa ko te lea ko Himenai, hoko lea ko. Taha, ua, tolu, fā. Ko e kole pē ia ʻi lalo pē laine ua ko ē mo tata. Ka tohi, ka kato pē ʻi muʻa hola mo. Kātaki ʻEiki. Ke fakamoʻoni pē ke fai mo lau mo ngāue ke maʻu mo fai mai maʻu mei he faifekau ʻosi taimi. Ka ko e pē he tau. ʻA te ka ko e tau. ʻIa fāmili, ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ko e lava ai ʻo e tau ouau mali he ʻaho ni. Fakatauange pē, talamonū ki he tamaiki mali he ʻaho. Naʻa maʻu ha fononga lelei heʻena moʻui. Fakamonūʻia ʻe he fononga kuo fai. Pehē ki he ngaahi poupou ki he fakafofonga e fāmili, pehē ki he pīsope. Fakalahi kiate kimoutolu, mālō lahi hoʻomou lava mai he houa ni ki he ʻōfisi ko eni ke lava fakakakato e ouau mali. Kole pē ko e ngataʻanga ia, ko e meʻa he ʻo e tamaiki he, fakaholo mai pē he ʻoluʻolu mo feʻiloaki, ko e kakato e ouau, ko ʻene ʻosi ia, ʻoku ou fakatapu kimoutolu.